Drogi przyjacielu. Drogi przyjacielu. Niechże nie uczą mnie. Chciałbym ci się zwierzyć. Chciałbym ci się zwierzyć z twojego odkrycia dotyczącego tytułu naszego przedsięwzięcia. Mir daleko daleka, widzę dwa koszka, pustki ruskie. Fraza dusza rogata, a przepastna zawiera w sobie opozycję. Aż tu nagle dotarło do mnie i oświeciło mnie spostrzeżenie, że mała literka, że błaha literka A, to jest błaha literka, nie musi pełnić roli przeciwstawnej. Błaha literka A, błaha literka A nie musi pełnić tutaj roli. Znaczy idealnie spełnia funkcję spójnika łączącego w staropolskim kontekście. W staropolskim kontekście znaczenia. Reasumując, dusza słowiańska to taka przepastność, która jest w stanie pomieścić w sobie i rogaciznę. No tak. Śpiewaj modlnie, cicho w duszy graj. Tylko ja i kon, ty Bóg.